do koros madihita salubutna ruas HKBP Sokosuru. Asa mulai acara ibadah saat teduh di Manuguk Nerion. Bede mahita siang PD nomor 126 ayat 2. Tani dibata dihita di Manuguk Nerion ima nanyene sian sada Yohanes sada ayat itu dimudahan marihita. Alai molo taparangehon hatiuron songon ibana na dibagasan na tiup saur do hita sama hita. Jala dipayas undar ni Jesus anak naido hita sian nasarusa. Nolu na dibagasan hatiuron. Ia jolma naumian di bagasan hatiuron nama haroruan siya dibata nunga haruar siya ngununa sinondang sitongan duaso na siya dibata son nido ni hata ni dibata kala naung mangulehon akka parita ni dibata naung dihanguluhon marhite hatana say totong doi pay baru diri asalam kita haporsyam pay baru diri marhite nasay pasamol-samol diri siyan roha perbagasan lahu pabagasan pangatusyon siyan hata di bata nido ubahen bui do honon jaluk halat na mangokui naong mangulu ibana di bagasan hatiuron na siya di bata dang hola di hatai alay nunga dibuktihon marhite pabahenan torop do jolma di pertikian sinuaingon ringgas merlun ringgas pasangat pilihan dohot akka nasmatusi alai dang borhat sian ngul hatiuron ibana mangulan ay tungasing do motivasina nanay mangalului sangap hapor tibiur lima sangap na rumah januk halak nong mangulu dohot sitong di bagasa sinodang hatiuron nasiat ibana ima halak nang meninggalkan permuluan na rumah na soolo be sorok tu akka uleu ajaran halak nang magkanguluan hatiuron dangalani gugone dangalani perbahinan alai alani holo ni roha ni dibata alani asi ni roha dilehol dibata do tuhita hatiuron aidang olo dibata maraliale do dibata arohaon ni zolmai aidang bui gabusan dibata alanido asa bui hita persidohot di akka uleoni Tuhan Yesus ikko jolo tapau badorohatta asa di seon sinodang hasitongan hatiuron itu kita gabe diguari mahita anak hatiuron amin tapasada rohatta martayang mahita puji-pujian mardongan hamauletia di basah nasarohana mitodukam mali Tuhan siala asi dohot tolong ni roham bui di lalahan hajipa pengasirto ali Tuhan nunga dibagi hami be atam nabadia igabi bohal di permulungan anggiat ali Tuhan ajar-ajari hami na posong anggiat ali Tuhan mangulu hami di bagasan hatiuron nasyakto asa do hami sian hagula pun nasai mengganggu pikiran dan rohanam di permulun nami siganupari ali Tuhan buah mahami asa tetap kami berdala di hatiuron nasyakto di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan amin tauduti mamuse meredehita yang di PD nomor 127 ayat 1.
Rak medok mahita di tangiang hato patai. Ale amana mina di benua gijang, sai binar badia maguar, sai ro maharajon, sai saat malam roham di benua tongom song di benua gijang. Lehon matuhami sadarion hamuluan siapari. Sai sama dosanami song panisana. Idusan ilongan nomor 2 Tuhan. Una kami tugi pangujuna. Palua mahami sian pangan. Ai horo napuna haraja. Rohot hagugo. Rodi hasanga pun saliling-liling. Amin.